Hola amigos de Naturaleza Activa. ¿Conoces esta playa? Es la playa de Benijo, situada al norte de Tenerife en el Parque Rural de Anaga. Cuando aparcas el coche, comienzas a bajar caminando por la montaña, en un sendero con escaleras de unos 15 minutos que luego tendrás que volver a subir al irte. Por el camino, encontrarás flora como pequeños tomates que crecen de manera silvestre, lechugas de mar o margaritas. Una vez terminas el sendero llegas a la playa de Benijo, que es de arena negra, y podrás apreciar gigantes acantilados que yacen hasta la costa. No es muy frecuentada y destacan la rapadura y los roques de Benijo, que son unas formaciones rocosas volcánicas que le dan un aspecto salvaje a esta bonita playa. Si vienes a Tenerife es uno de los puntos que no te puede faltar. No olvides suscribirte para enseñarte más localizaciones interesantes. Chao, chao.